Mano owner alias pemilik? Maaf, Bapak, silakan dipilih dulu menunya. Aku nak betemu dengan pemilik alias owner. Bapak ada keperluan apa? Ai, takutan kau nak nanyo. Sekarang aku nak tahu, pokoknyo aku nak betemu ownernyo. Apo dio pangkat kau sih? Siap, saya satpam, Pak. Ai, dengan urusan owner. Ada apa, Pak? Saya owner rumah makan ini. Ui, Pak, tolonglah nian, Pak. Gawe. Aku lah 4 tahun nganggur ni. Lah ngelamar gawean ke sano, ke sini, ke toko bangunan, toko mainan, sampai ke toko masyarakat. Dak katek jugo lah terimo aku, tolonglah, Pak. Ai, kau ni. Kukiro apo? Bak kelakar pulo. Sepiring masuk lagi.